Yo, kalau baso awak Piaman ko, rajo sangaik gata baja. Alah ka belo dia. Karano lah lamah sado alai, mato lah ndak manampak lai. Bak kecek kito urang Minang lah baru taraso lai lurah dalam gunuang tinggi, Pak. Yo barek ke tu, eh. Ah, mungkin dengan ini Allah maratangkan hidayah. Tibo Ibrahim baliak. Baa Rajo. Ai ko, iyo mamana lah Ibrahim. Ko terakhir. Kalau awak lah tu ya, kalau awak lah. Nyo nampak lo, ko dek Ibrahim dari lua nampak se ka rajo-rajo tu nyo. Ado Ibrahim nyo lah, namo waliullah, namo urang nan dakek jo Allah, nan dipandang dek Ibrahim tu, Pak, ndak karajo rajo doh, karajo Tuhan nan dicaliak Ibrahim. Awak mangko bangih ka urang ko nan dicaliak kan karajo urang. Awak dek karano mamandang dunia ko, Pak, mangko jadi seperti ini. Kito jarang mamandang Allahnyo. Kalau kito pandang Allahnyo, Pak, indak buliah sondak padi, sondak bilah nan buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Kok bangih ka urang, Pak, ndak ka mandendam doh, Pak. Nah, jadi bapak-bapak kaum muslimin, ibu-ibu semua sekali, yo. Cubo caliak kaji saketek. Kalau Allah bekerja, siapo yang awak sasai? Kalau urang karajo, pasti awak bangih. Tapi kalau nampak dek awak di baliak layar tu ado panggaraknyo, dalangnyo, ah, kito mancaliak wayangnyo sajo. Kito lupo bahwa wayang ko digarikan oleh dalang di baliak layar. Artinyo, kito mancaliak alam sajo di sana. Kito lupo mancaliak Allah Subhanahu atau fa'alu lima yurid atau innallaha ala kulli syai'in.